У канцэртнай зале сабраліся ўсе працаўнікі прадпрыемства і ганаровыя госці. Урачыстая цырымонія пачалася з прывітальнага слова кіраўніка раёна. Анатоль Ладыга адзначыў значнасць працы супрацоўнікаў і работу прадпрыемства ў цэлым. Очень важно, чтобы сегодня предприятие сохранило ту историческую ценность, в которой труд человека брендом уже, наверное, будет скоро увековечен, для того, чтобы удовлетворять потребности, ну, самых изысканных запросов, которые пользуются брендом «Купаленка». Примите искренние пожелания здоровья, благополучия, и пусть только самое хорошее будет на предприятии. Пусть ваш коллектив будет всегда первым и лучшим среди легкой промышленности. За шматгадовую добрасумленную працу, высокі прафесіяналізм і асабісты ўклад у развіццё лёгкай прамысловасці Анатоль Ладыга уручыў ганаровыя граматы Салігорскага райвыканкама. Адзначылі лепшых работнікаў, чый шматгадовы вопыт і прафесіяналізм заслугоўваюць асаблівага прызнання. З падзячнымі словамі і пажаданнямі таксама выступіла старшыня Салігорскага райсавета дэпутатаў Алла Калеева. Яна падзякавала калектыву за прафесіяналізм і адданасць справе і ўручыла падзячны ліст і ганаровую грамату за шматгадовую плённую працу, актыўны ўдзел у грамадскім жыцці калектыву і ў сувязі з прафесійным святам, Днём работнікаў лёгкай прамысловасці. За многія гады прадпрыемства паспяхова развіваецца і дастойна канкурыруе з іншымі вядучымі прадпрыемствамі краіны. З кожным годам удасканальваюцца тэхналогіі і растуць маштабы гандлёвых абаротаў прадпрыемства. Мероприятие проходит традиционно, ежегодно, каждый год. Мы поздравляем, награждаем лучших сотрудников, лучших из лучших наших сотрудников. Наше предприятие – одно из крупнейших предприятий концерна «Беллегпром». Мы ежегодно выпускаем более 1,5 миллиона изделий, более 60% это идет продукции на экспорт. Мы развиваем свою фирменную сеть. У нас сейчас на территории Республики Беларусь 20 фирменных магазинов. В этом месяце открывается фирменный магазин в городе Бобруйске. И также действует свой интернет-магазин. И на сегодняшний день мы уже зашли, 2 месяца работаем, как работаем на Вайлдберриз. Мы развиваемся и на российском рынке развиваемся, и ищем новых покупателей. У нас уже последние несколько лет мы работаем на территории Казахстана и ищем новые рынки сбыта. У «Купалінцы» Салігорска вопытны працоўны калектыў, які дзень пры дні працуе на карысць роднага прадпрыемства і рэгіёна. Самая вопытная швачка прадпрыемства працуе тут ужо амаль 47 гадоў. Шыццё стала не проста прафесіяй, а сапраўднай сямейнай справай. Уся яе сям'я любіць шыць. І гэтае майстэрства перадаецца з пакалення ў пакаленне. Устроилась я на фабрику в 1979 году. Стаж мой работы в октябре будет 47 лет. Швеей я отработала 45 лет. Работа мне очень нравится. Шить я люблю, поэтому на работу шла с удовольствием, поэтому продолжаю работать. Последние 2 года я работаю приемщиком готовых изделий. Я и дома могу пошить, всем все залатаю, пошью. Все ко мне обращаются, дети, внуки. Хочу поздравить нашу коллектив фабрики с профессиональным праздником, пожелать крепкого здоровья, процветания фабрики и дальнейших достижений, чтобы у нас все ладилось на фабрике, все, чтобы было хорошо. Дзень працаўнікоў лёгкай прамысловасці прайшоў у яркай і цёплай атмасферы з песнямі, творчымі нумарамі і шчырымі віншаваннямі. Свята падарыла ўсім прысутным добры настрой і стала дастойным завяршэннем урачыстай цырымоніі.